Tere ja tere tulemast! Mina olen Playsiul ja te vaatate, kuidas teha mängu minu moodi. Tänases osas räägime me loost. Mis on lugu üldse? Lugu on narratiiv. Okei, see on sünonüüm. Lugu on... Okei, lugu, ma arvan, selle definitsioon tahab kõik. Mis on lugu mängus? Lugu mängus on, okei, ma ei oska seletada, see on väga halb asi, mida seletada. Okei, ma lihtsalt on näited siis. Mõned mängud vajavad lugu, mõned ei vaja. Näiteks võtame mäng Tetris. Tetris ei ole mitte mingit lugu. Ja seda tüüpi mängus lugu ei ole. Aga võtame mõne muu, näiteks GTA. GTA on loopõhine mäng. Kõik tegevused, mis seal mängus toimuvad, need... on nagu loo. Looga seatud tegevused on kõik tegevused seal mängus. Nii, ja nüüd siis jah. Ja minu tehtud mängudes siiani nendes eelnevates mängudes, nendes on lugu on kõrval, ta on nagu ei ole otseselt seotud mänguga. Aga jah. Ta ei ole otseselt mänguga seotud, aga ta annab midagi juurde. Kui te ise mängud, et siis jah. Et lugu annab juurde, kuigi teda pole alati vaja, aga ta annab kindlasti midagi juurde, nii et. Kui ta on hea, kui ta on all, noh, jah. Okei, nii kuidas lugu teha? Noh, mina, noh, kui te muidugi olete edasi jõudnud, siis teete animatsiooni või videoklippi, aga noh, kui te olete edasi jõudnud, siis arvatavasti vaja minu nõuandeid. Et mina teen siis slaidina. Võtad, ja seda teed nii, alguses võtad lahti programmi Paint. Paint on olemas standardina kõigis Microsofti põhistes nendes, et siis lihtsalt selleks pead avama start menü ja sealt Painti võtsime. Okei, Painti avada, ma arvan, nad kõik oskavad. Nii. Seda me hakka õpetama. Kuidas siis teha? Üks võimalus on võtta üks pilt internetist ja lihtsalt mõni autoreegustavava pilt. Internetist ja lihtsalt sinna peale kirjutada, et mis seal toimus. See on üks võimalus, siis teine võimalus on joonistada ja kolmas kõige laisem võimalus on lihtsalt, kui te midagi ei leia sobiva pilti või joonistada ei oska või lihtsalt ei tule idee, mida joonistada või millist pilti võtta. See lihtne võimalus on ka lihtsalt võtta üks... Okei, ma näitan see kõige lihtsamalt võimalus. Võtad ühe värvilise tausta, võtame mõne toreda värvi, võtame näiteks... võtame punase, punane on hea värv. Võtame punase tausta ja see peaks loetav olema. Aga värviline, aga loetav. Näiteks võtame, kui sa tahaksid punase peale kirjutada, ma ei tea, kollasega, siis... see oleks kõige sõbralikum värv, kuidas lugeda. Või ei, oranj on. Oranjiga punasele, seda pole hästi näha, et peaksite võtma värvi taustale, mis on hästi lugeda või ma ei tea, roosat vist. Ka pole väga hästi näha, jah, ma ei tea, pole nagu niimoodi. Erk kollast tegelikult on päris hästi punase veel näha, nii võtame selle. Või mis toon see paint ütleb, see on kollane, okei, ja see on kuldne, mitte oranj, see on oranj siis. Ja seda, mis kasutasingi, see on roosa, ma arvan. Roosi roosa, see on ainus roosa, mis siin on, miks on vaja tooni nime. No see on indigo, ma arvan. Ja see on indigo sinine, nagu sinised. Siin on türkiis sinine, veel üks türkiis sinine, sinakas hall ja indigo sinine. Et miks nad nagu tooni nimed, miks on kaks türkiis sinist? Nagu mina ütleks, et see on türkiis ja see on rohkem siuke... Inglise keeles võiks öelda baby blue vist selle kohta. Ja see, no see on indigo. Ja siis see on mitte vertigo, vaid see on lilla või violetne, kuidas öelda. Ja see on lavendel. Lavendel või lavendi lilla. Okei, ma ei hakka värvitoonidesse rääkima. Näen põhilise värvitooni, mis on, neid saab sinise redigeerida ja lisada. Aga ma seda tegema ei hakka mul meel. Need põhilised on päris normaalsed, need on erinevad. Siin 50% ja 25% jäl. See on 100%, 100% talvist on musti null on valge, ma arvan. Okei, ühe sõnaga, ma ei tulnud siia, et värvitoonidest rääkida. Ma tulin siia kirjutama. Okei, võtad siis, klikid siia ja siis hakkad lugu kirjutama. Valid sobiva suuruse, kas tahad, et tekst oleks jäme või mitte.
ma võtan jämed teksti , sest jäme tekst on hea , kaldteksti ma ei võta , sest ma ei tea milleks ja allkirjast pole ka vaja , sest allajoon on väga mõttetu asi . okei , ühesõnaga hakkab kirjutama ja siis lihtsalt tekstiks on vaja head ideed . kui te vaatasite ka selle seeria teist osa , idee , siis te võib-olla nägite , kuidas ma rääkisin seal , et ideed mõnel tuleb mitmetunnise mõttede tulemusena ja mõnel tuleb mänguidee siis , kui magab kraavis . siis , kui on väga palju joonud . no ühesõnaga , loo idee on enam-vähem sama , lihtsalt mängu puhul on lugu enamasti teisejärguline , nii et jah . et kui sul tuleb idee , et oh , joo , teen sellise mänguloo , siis noh , sõltuvalt loost ja kuidas sa see , noh , see on keeruline seletada kõik , okei okay. . ühesõnaga hakkame kirjutama , näiteks . mida me kirjutame siis ? ühel päikesepaistelisel päeval olid Villem ja Oswald oma kodus . ühel päikesepaistelisel päeval olid Villem ja Oswald oma kodus . Okei okay, , mida me mõtleme siis edasi , ma praktiliselt käigu pealt mõtlen seda , ma pole planeerinud midagi . Jah . nii , siis olid Villem ja Oswald oma kodus . Suurest igavusest tingituna . Suurest igavusest tingituna hakkasid nad koristama garaaži . sealt leidsid nad kanistri , mis oli täidetud bensiiniga . bensiiniga . täidetud bensiiniga . oot , mis edasi kirjutada ? jaa , vot jah , et kuna neil paremat teha polnud , hakkasid nad seda nuusutama , okei , nüüd on teksti mahtub päris ära , nüüd tuleme laiemaks ja jooki joo , kõik mahub ära . okei , kuidas ma seda liigutan nüüd saan ? klikid siia ja nüüd lihtsalt võtad selle ja salvestad sobivasse kausta . okei , nüüd mul on see kausta salvestatud ilusti . nii et mis ma nüüd teen siis ? ja nüüd ma teen tervele mängule kirjutatud loo , no mul , tegin ühe eelslaidi ja nüüd ma peaksin tegema ühe järel , no tegelikult ma teen reaalajas selle või noh , jah . okei , sorry , see oli kahtlane paus . ühesõnaga , ma ei hakka siin tegema kiirendusega seda , vaid ma lihtsalt kirjutan , okei , see on proloog üks . nüüd paneme selle kinni ja avame uue Painti akna  ja siia . okei , see on eellugu ja selle ümber saab terve mängu koostada , selle loo ümber . ja kui vahepeal just mitte tausta või no lugu kirjutada , siis saab lõppu panna mingi nagu epiloogi ehk lõpu järellugu . okei , see on väga veider osa sihuke nagu , aga ma , ma ei tea , noh , sorry , mis ma tahtsin nüüd . okei , no järelloo kirjutame siis samamoodi . võtame ka selle värviämbri ja võtame , võtame samad värvid . okei , ma olen väga laisk , aga noh , miks ka mitte . ja siia kirjutame , et Villem ja Oswald tundsid ennast väga halvasti . Nad said suure õppe , ei oota , Nad
kahetsesid rängalt, et seda, ei, paneme, et nad bensiini nuusutasid. Bensiini ei tohiks, ei pane midagi muud, ootad, mõtleme. Ootad, kuidas seda kirjutada? Inhalantide pikaajalisel kasutamisel võivad tekkida keskendumisraskused, mälu häired ja hingamisteede haigused. Ma panen selle paremini, et siis on näha, kas see tekst mahub ära või mitte. Paneme äärest ääreni. Hingamisteede haigused. Püsivaid kahjustusi saavad aju, närvid, luu, ei ole, maks ja neerud peaks olema. Ja nüüd paneme salvesta nimega ja salvestame selle sinna samasse kausta. Nimega epiloog. No ja nüüd on kõik ilusti tehtud. Te võite küsida, miks ma tegin veidra loo siis. Te võite küsida, miks ma nii veidra loo tegin. No, see on sellepärast, et... kuidas nüüd öelda? See on lugu, see on lihtne kirjutada esiteks lühike. Siis see on... kuidas nüüd öelda? Seda on lihtne kirjutada, siis selle nagu... seda on võimalik lugeda kokku loo osaks teiste mängudega, sest esimese kolm mängus lugu lõppes üsna üheselt ära. Seda saab lugeda nagu nende järellooks, mis on tõsi, kuid noh... No saate aru küll, et see on nagu... No see on nagu loo osa, kogu loo osa. Ja siis selle loo ma tegin ka sellepärast selliseks, et mind väga ei või no, et lihtsalt nalja pärast, et oleks midagi juumorit. Kuigi narkootikumid ei ole juumor. Toksikomaania on tõsine probleem, mis võib teha kahjustusi ajule, neerudele, mälule ja keskendumisele. No okei, okay. Ma kirjutades oli parem kuidagi. Ühesõnaga, aga nüüd võite küsida, kuidas seda lugu mängu lisada. Noh, sellest räägime järgmises osas, kus me räägime taustadest. Et ärge seda maha magage ja head aega!